Allinllachu maynallam ñañachaykuna, turuchaykuna, kusi kusi qhawamuychik maypi tarikuni. Tarikuni kay yuyupi kandichata mikukuchkani miskillataña. Maypitaq chaypitaq tarikuni. Yaw kuchirinrikuna ya mira, hamunkichik, hamunkichik. Maypi tarikuni? Kay hatun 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 sunqu llaqtaypi. Imataq sutin? Nimusaykichik. Kikikichik qhawaykunkichik ñawikichikwan. Mikuykuchaniraq kaypi yuyupi kandichayta chayllataraq qhawachimusaykichik. Ha? Munaychik. Munaychik llapa qillakuna. Hamurani kay llaqtayta. Imatapas rantipachakuq hinaspa mikuykuchkani miskillataña yuyupi kandichata. Chaynamiki yachasqaykichik hina llaqtanchik miski mikuyqa allinpuni, allinpuni. Mamallay mama yarqaymanta kasqani. Alachataña tukuruni qhawaychik. Yapaykumanchik maynaraq tiyachaq rantikuq. Rantikuchkan. Añallaw miskiykuchkan apaykuwan hamichik yapaykuwan tiyachanchik. Hamichik. Chay yapaykuwan yuchaykita. Kanalla. Yapaykuwan hamichikllataña tiyachan. Vueltontaraq uykapusqa. Maylawan kachkanki tiya? Vilcashuaman. Kay Vilcalllamantachu kanki? Vilcasmantam, pero anexom llaqtayqa San José tiya. Ah, kusi tiya allinmi chaynaqa. Unayñachu rantikunki kay yuyuchakunata? Unayña rantikuni mami, siempre rantikuni liptachakunata, yuyuchakunata, trigo patachachakunata. Kusa allinmi tiya kay llaqtanchik mikuyqa miskicha aw. Yuyuchaqa, yuyucha. Natural miki kay mikuychanchikkuna. Aw tiya. Kaychaqa imataq lipta? Liptachamiki. Chaytaq mikuykumanchu? Mikuykunki miki kaq sumaq liptanchik. Añallaw kaymi llaqtanchik miski mikuy. Allinpuni. Sarachamanta aw tiya? Sarachamanta, sarachamanta. Mama. Añallaw munaychi llapa qanrakuna. Qillakuna yanukuy chayllatapas. Kaynachata mikunayki riki. Kaykunamiki allin mikuyqa tiya. Sumaq mikuyninchik sano. Arroz fideosqa mana miki allinchu. Manchu arroz fideo aswanmi puqulla puqunqa tiya. Wiksayki wiñarun halachata gordayarunkipas. Sikipas. Puriytapas Sikipas ñuñupas wiñarun. Mis. Añalla tiya, uchik uchik, machkan uchichay. Uchichapas kachkan. Uchuy mayaykunchu. Kutiramunqa. Uchichayuqta. Hamuy llapa qillakuna mikuychik. Chaynachata Tiya, añalla. mikuy yuyariwanaykipaq. Ese tiya. Vilcashuamanta siempre qunqamunkichu. Nis, kay llaqtanchik hariki. Hatun sunqu tiya. Sí, mamá. Yapakuykusaq tiya. Kay llaqtanchik. Mamallay mama, qalachata harwasqa mamallay mama Lima llaqtamantaraq hamuni yarqaymanta hinaspa kay platontinta yaqalla mikuruni. Qhawakuchin. Tiyachay, yapachaykuay lliptachatañaya, ama hina kaychu. Yapaqñami, yaparamuykiña. Lliptachata quway, yuyuta hamuy, lliptata. Mana pawkusaykichu manchayqa. Niykuway tiya, imamantataq lliptata ruwanki? Saramanta miki mama, paru saramanta. Saramanta, ima saramanta? Almidonmanta? Parumanta, parumanta. Paru saramanta. Paru saramanta. Imatqa ñuti kallata pero. Ñuti kaqraq kanqa. Na, qilluchaqa imanasqataq? Qillucha, sirisachayaykun. Sanayaykun. Hina qilluchu yaykun. Maypi yaykun qilluqa? Sinisawan kay qilluyachkan. Ah. Hierbachantinkunawan. Limallaqa, Lima llaqtamantas hamun, mana yachaq. Mana yachaq Limamantaraq hamunkipas. Mana yachanichu. Ana lechita, lechita ñamini zapatota. Lechita llumpayta mikunki. Llumparon lechita halachata amiruni yaw. Ajá. Zapatota mikuchiwan nay. Runay. Pampachaykunkichik ñañaykuna tuykuna tumpata kaypi. Sipaskuna vilkinakuna asichiwachkan. Sapallayku kachkanki tiya. Sapaykichu kanki qusayuq. Ama chayta. Chayta mana willakuyta munanchu, paqtankuna uyariruspa manaña munanqachu. Pakakuchkan tiya, hinatinqa riki dañukuchkanki. Dañukuchkanki tiya, chaymi pakakuchkanki. Dañukuyta yachanichu. Niykunaykimi soltera ñuqa kani sipa kay. Qusayuq kani niykuyta. Kay solterokuna hamuspayki maskamusunki. Machacha, ya. Ñuqa rimay. Sí, may tiya manchakun paypas. Hola, soltera. Solterachu? Ah, sabrosa. Ah, soltera, pay kachik solterokuna. Ajá. Solterokuna soltera sipas pilkina, llamkaysapa, allin allin hatun sunqu. Aw tiya? Tiya, rimamuy. Prima, niway. Ah, prima yaw tiya. Primaysi nichkan. Tarikun primayta. Es palomino, pe. Palominochu. Palomino. Qammi chay rosachu kanki aw? Machu uray pakata michiranchik. Uray wak wayqupi. Chaypi qatikachanakuchkaranki chay Hugochaw. Machu, kunan pinqakurunki pay. Hugochawan qatikachanakuspan qunqarun, chayllaraq riqsirun. Imanaspapas imanachuwanchik. Mikurukusqa hinatinqa ñañaykuna turiykuna tarikuni kay Vilcas Huamán Ayacucho llaqtaypi. Kunallanmi qawamunkichik imaynas kay hatun sunqu llaqtay. Tukurusqa apuranmi hinaspa qawachimusaykichik. Arí, suyachikuychik. Ñañachaykuna, turichaykuna, hinatinqa ñaya chayaramuniña kay mikuykuna miskillataña. Mama saksaramuni, chicharuni uksaypas. Kunan riqsimusun llaqtayta, llaqtay suma sumaq llaqtayta. Hamuychik, hamuychik. Kusisqa chayaramuni. Kunanmi riqsinkichik hatun sunqu halcón sagrado Vilca Huamán Ayacucho suyuta. Hamuychik ña chayamuchkanchikña turiykuna, hamuychik. Kusi, kusi. Ñaya chayaramunchikña, kaymi kay Vilcas Huamán Ayacucho. Ñañaykuna, turikuna, halcón sagrado. Haykuychik wak hanaq pachapas sumaqllaña, mamallay, mama yuraqcha, azulcha, hanaq pacha cielo. Kaymi kay tayta Inkapas sayakuchkan sumaqllataña wakpi. Kusa. Aynachu imaynallam turichay tayta Inka. Ñapas sayakuchkanki. Sayakuchkan kay turichanchik. Hatun hatun Inka. Kay plaza chawpipi. Allinllachu imaynallam. Allillam ñuqaqa. Qamqa pisiparunkiñachiki lliw sayasqaykipi. Kunallanmi apamusayki aqachallatapas upyaykunaykipaq. Arí, waklaman hamuychik. Sí. Tres. Uno, tres, tres. Kusa turikuna qaway chayachkanchikña wak. Hatun hatun rumikuna sayakuchkan inkakunapa ruwasqan. Hamuychik. Hakuychik kay hatun susu rumi. Inkakunapa sillunnin, inkakunapa chay imaninkum sillun mueble nisqanchik kaykunapi tiyakuspanmi hatun inkakuna lliw llapachan kikinku tupaspanku tiyasqaku. Qawaychik, pitaq maytaq marqayta atinman kay hatun suta? Mana pipas atinmanchu. Umpukuchikuna atiwaqchichqay, hamuychik, hamuychik. Son las tres. Ah, ñallaw munaycha kay hatun rumikunapa, inkakunapa pirqasqan turikuna, ñañaykuna, riqsimuychik. Wakinnikichik mana yachankichiraqchu. Ima pirqataq kayqa nispaykichik qawankichik. ¿Ah? Para los que no saben, nuestro quechua runasimi, saludos desde acá, de nuestra santa tierra, Vilcashuamán, Ayacucho. ¿Ah? Eso es piedra de los incas. Miren. Qué hermoso, ¿no? Qué orgullo de ser vilquino, Ayacucho, ayacuchanos, para todos. Cosa. Muy chiqui. Kusa, hamuychik, kaymi kay suma sumaq Perú suyunchik, ñañaykuna, turikuna, hamuychik. Qué hermoso, hermoso para todos. Saludos desde acá al consagrado Vilcashuamán, en especial para todos los que se encuentran en Lima capital. Saludos, hermoso. Lluqsiramuni, mamallay mama, kaypi inkakuna sayakusqa llapanku. Ha? Haykataq kachkan? Yupaykusaqchu? Yupaykusaq. Haykataq kachkan? Oh, qunqaruniñam. Mana umayllan kanchu. Qunqaruy mama, ay kachkakuchkan. Qhawaychik. Chaypi tiyaykusaq. Tumpata pisiparuni. Ay, kusi, kusisqa kachkani. Suma sumaq kay kunapi tiyaykuspay. Ay, hamuychik, hamuychik. Eso, ¿verdad? Qamkunarayku tukuy kuyakuyniywan ñañaykuna, turiykuna, masiykuna, llaqta masiykuna, kay suma sumaq kuyapacha munay llaqtayta qawachimuykichik. Hamuychik. Chayramunchik hatun hatun iglesia. Kaymi kay iglesia. Hatun hatun. Hamuychik. Chakuykuna kanqa. Yaykunchikta. Hamuychik, síganme, síganme. Kusa, kaymi kay Vilcashuamán. Hatun hatun, sumaq sumaq. Atihan, kay waskata hinarunku imapaqtaq. Mana runakuna yaykuspan lliw saruparunku kay pastukunata hinaspan lliw wak rumichaykunapi sayariruspanku. Mana allinkunatachu ruwarun, chaypaqmi kay alcalde municipal Vilcashuamán kaykunawan sumaqllataña hinarunku waskawan. Kaymanta kayllamanmi qawasunchik kaynata. Hamuychik. Sumaq sumaq. Kusa. Kusa, ñañaykuna, turikuna, hermanos, hermanas, eso es Osno. ¿Ah? Vengan a conocer nuestro hermoso Vilcahuamán, Ayacucho. Ay, pues, ¿qué? Vamos. ¿Ya grabaste? Ya. ¿Ya? Amigos, paisanos, hermanos, vengan a conocer nuestra santa tierra, ¿ah? Osno, donde los incas subían hasta la punta, ahí se sentaban ellos, Inca, papá Inca, ahí amarraba el sol, ¿no? Wakmi kara inti watananku alto puntanpiraq kachkan, sillón de los incas nispa ninchik. Hamuchik, ukuman yaykuykusunchik qawamunanchikpaq. Ñuqallaymi Osno yaykuykuymanchu icha manachu? Hamuchik yaykuykusaqchu manachu imaninqaraq. Kaymi kay Osnopa punkun kaynintam yaykusunchik. Napaykuykuni, hay napaykuykuni. Punkunta yaykuykusunchik. Hamuchik. Oh, kaypi un vilquinota suyaykuchkani, piraq mayraq soltero vilquinota suyachkani kay. Maskachikuchkani. Kusi kusi qawakuychik. Kusisqa kachkani kay sumaq sumaq reina de los incas chay chayaykamuni. Qawachimuykichik qamkunata riqsiykunaykichikpaq. ¿Ah? Hamuychik, hamunkichik riqsiq kay llaqtata hinaspaykichik yanqataq saruruwaqchik. Kaypi nichkan prohibido subir a los muros del Inca. ¿Ah? Amapunim yakuchirinikuna uyarikunkichik, mam siqanachu kayman. Wakiqnikichik fotokunata chay fotografiakunata hurqukuykunkichik kaypi sayaykuspaykichik sarurunkichik. Ama chaykunaqa kachunchu. Yanapanakuspanchik llaqtapura qawaykusunchik kay ruina los incasninchikkunata. Ha, yachkankichikña. Turaykuna, ñañaykuna, tumpata pisiparamuni. Sumaqllataña riqsiykuni llaqtanchikta, tumpata pisiparamuni. Hakuychik. Sumaq sumaq llaqtanchik. Ya. Way, chakichallayta nanarachiwan kay chaqlachay. Chaqlachaymi chakichallayta nanarachiptin kay puñu sikiraq tiyaykuni. Qawachik. Llapallan maqtakuna, hamuychik pasñakuna riqsiykuq kay reina de los incas Vilcahuamán llaqtayta. Kuyayki mulluykim nispa niwaspayki, kuyayki mulluykim nispa niwaspayki, sunquchallayta suqman ruwaspayki, corazonchayta suqman ruwaspayki, kuyachkaptiy, wayllachkaptiy, hukwan ripukunki, kuyachkaptiy, waylluchkaptiy, hukwan pasakunki. Qanra mana munana Vilquino maqta. Muchik. Mama, imanintaq kaypi nin? Kallampa nin. Kallanka imataqsi chayqa? Mana kallanka imataq chayqa? Ay nin, kayninta mana yaykunachu, kay waskata hinarunku, mana yaykuspanku saruparunankupaq. Saruparunkum llapa qanrakuna hamuspanku, chaymi kay alcalde municipalninchik allinta qawayku, Imaynatataq yaykuruchwanchik? Ukupimiki kay inkakunapa wasin kara. Yaykurusunchik pitaq maytaq rikuramuwaspachiki aparuwanqa policía wasiman hinaspan riki yapa suylaqa maqawanqapas. Manachu rikuramanqa? Upallachalla yaykurusaq qamkunarayku. Qamkuna qawachinayrayku yaykurusaq upallachalla. Ama willankichikchu pimanpas, ha? Amachik, upallachalla. Piraq rikuramuwanqa? Willaykamunqachik policiaman. Yaykurusaq qamkunallarayku. Kusa, qawaychik kaymi inkakunapa wasin kasqa kaychakunapi ruwasqaku imaya kara manataq ancha ñuqapas yachapakunichu. Yachasqallaytam willamuchkaykichik qamkunamanpas. Sumallaña. Ha? Ñañachakunapas. Ay, manachum sarunachu. Manachusmi sarunachu kay rumikunataqa mamallay mama rikuramuwanqa chikipipas. Sumaqllañay rumipas. Hamuychik. Ña, ña tukurunchikña. Suma sumaq kay qawakuyta riqsiykunchik. Ripuchunña. Ripukusaqña ñañaykuna, turikuna. Sumaqllataña qawaykachimaykichik kay llaqtanchikta. Yaykusaq, samaykusaq. Samaykusaq. Umaypas tanarayarunña. Amigos, paisanos, para todos los que no entienden nuestro runasimi, saludos desde acá, nuestro Santa Tierra, al consagrado Vilcahuamán. Es bonito, reina de los incas. Les invito pues que vengan a conocer, que vengan a apreciar este hermoso paisaje, hermoso lugar. Bien parado con los reina de los incas. Vengan a conocer. Yo sé que no se van a arrepentir porque es bonito lugar para disfrutar la comida, todo. La gente hermoso, la gente que les gusta cuidar su ruina. Vengan, vengan a conocer. Saludos, saludos, bendiciones para todos. Tupananchikama ñañaykuna turikuna, huk punchawkama ñañachayki, sumaq sunqu, Anais Palomino, Vilcahuamán, Ayacucho, llaqtamanta pacha. Tupananchikama, hasta pronto. Así que todo eso.